Taqcaer lawq kar. Or, byacaev mae byacaev. Bawqdzawq dzawqlan dae mawr jir. Aernae shawq naeq ma. Ngamaf-euq aqcoer dawq nymr keuvni shawq nya siq. Ngaqda-euq khawf ghoer dzaq-eu nymr keuvni coer nya siq. Ngamaf bawrkhanq nymr keuvni yufmawf nya. Ngaqda khawqmawr nymr keuvni eumawf nya. Pyawq tsawrhaq aqcawq smr tae nar laer maeqlawq ngaq-euq dama. Miqmyav tsawrhaq aqcawq smr bawq khawf nar maeqlawq ngaq-euq dama. Maqmr nar maqya dzaq laer maeqlawq ngaq-euq dama. Maqkhawf nar maqya dawr laer maeqlawq ngaq-euq dama. Ngaqma bawrkhanq beu, uicuiv lawqba lof-aer dzer-a. Ngaqda hawrmawf nar, miqma tsergar lof-aer dawr-a. Miqyawr dar-eu mirnae jawrsar ma maqsiq nar, tsaerkanr pyur lar nae mawq-ir shawr ngaq-iq dar-eu. Mawr, awrpawr caer, awrpawr caer laer, paeqper, awqha kawq jawr tsirtaq geur. Mae-awq, saqlaq-or, nawqcawq pawr caer laer paeq pyeuf mae. Khoerngae taflawq ghoeqdzae paerpir deuq-awr, purngav ghoeqdzae pamawf-a. Ngar tsuif ka dzeur aqjeq ngar. Kawrjawr nae tsuif ka naeq ma. Kawrjawr nae lavka naeq-aer yawqha nar. Iqgar-or kawrjawr nae lavka naeq-aer le yawqha nar de. Or, haeq daef-aer ma da, aer nmr, nae laftav kawrjawr nae-euq, mirkhanq laf ghae nae-euq, daefgalof gar, nuima heu nae janrnaeq lof-aer, daef-aer ma da, laftav jawr nae-euq, daef ya-eu aqyawf nyir deuq hawr-eu aqyawf deuq kurzaq daef zaq deuq-anr yawqghaq navluf muiq-eu shar-eu deuq-anr nae, ngaq ha heugar nawq har lawrnaeq shawrnaeq gar irkeuv lar gar larkeuv-eu dawq, ghawqmanr kaq gar nae lar-euq tsawrhaq deuq maqaer, nar ngae, maqjav ni larkeuv nya-eu lof-aer ir-eu lar-eu jar, ngaq ha-euq laftav jawr nae, mirnae laf de. Yawqjeq nar kharnoeq khartur lof-aer, jaqmiq jaqyo jir ni kur kur-awr kur bi ya, kur kur-awr kur bi ya lawr de.